Na ĩndĩ ngĩkũlya atongoi ĩla tũkwete tĩ siasanĩ, na especially ala ma Wiper. Ĩndĩ tĩkũneio tĩingĩi indo tũtwaĩte ngalĩko ĩmwe. Nĩnoonie ũmwe witũ kweta ũvũa na kweta ũvũa mwenzake wa Wiper. Na nĩ mheshimiwa witũ ana vaa Mavoko eyo. Aũkitĩte kaũ mwingĩ na kũweta ngewa sya nomination sya 2027. Yu ũmũnthĩ twambĩĩsya kũneenea issues sya nomination ikethĩwa kana siikethĩwa, tĩasya focus. Na nĩ laisi tĩkasya kĩvĩla kĩĩ kĩnene kya ũsumbĩ. Na ũkw'a tĩkakwata kĩvĩla kya ũsumbĩ ithyonthe tĩthwa tĩoyani. Ĩndĩ kana ti ũw'o, tyo maendeeo tũkwenda ma andũ maitũ. Kwoou Mheshimiwa Mũtembe kana kyũa, no nĩ na kyũa kingĩ, ona kau ndĩtĩsĩ nũnavalũkile mũmbũnĩ, nũnendaa mũndũ maendeleo chap chap apĩte, na nũnamũfainansĩte, na yu nũnavalũkile. Etha nĩndĩ ũkĩlile na wookĩla ũsyaĩtye ngavana Wavinya, eka na ngavana, tienda kĩvĩla kya ũsumbĩ. Na takwata kĩvĩla kya ũsumbĩ ithyonthe tĩkĩanĩa vau, na andũ maitũ maikwata maendeleo. Ĩndĩ kana ti w'o ĩ, ĩkwa ina vata watwambĩĩsya kaũ witũ ithyĩ mbene ta andũ. Kana ti ũw'o, vai vata, hakuna haja. Tũsisye the bigger picture. Na tasya the bigger picture, nĩtũkwĩka alĩ. Lilikana kĩvĩla kĩla wĩkalĩle kya Mavoko vayo syana sya Akamba syendaa o kĩvĩla kyu, na wendwa athi nomination. Yu wenda ũlasimĩthya kĩvĩla kĩngĩ, nĩkyo ũkwasya wenda kĩendwe twende nomination. Kyama kitũ kya Wiper kĩ structures, ndweteele ũndũ party structures syĩkwasya. Na ĩndĩ kyaasya kwĩ mchujo, ti kũmaanisha ngavana Wavinya nũkũũkĩa, tĩkesĩla o vau na tũyũtuta. Atwĩka kũi mchujo, ĩndĩ kyama ĩkyo kĩweta, tĩkasonga, nũndũ kĩla mũndũ aĩlĩte kwĩtha na position ĩla yake. Nyie nĩ Masakũ mũno nĩneeneaa maendeeo.